Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magkasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night. O Sabado night. Sabado night, ito'y bigay sa akin. O Sabado night. Sabado night, cool na cool sa akin. My God, I hate drugs. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalaga naman tagpalabati, Region Wide, mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 22 minutos, karon nga adlaw, Sabado night, petsa 11, Sabado naman edisyon sa inyo siring nga para tuntura siguraduhan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton siring nga news team. Aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siring kapolisan Central Southern kag Northern Negros.
Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabi ang aton sini nga patrol to crosswind patrol liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga Metro Bacolod. Amo naman liwat nga bantayan amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ang Sabado night, builog na ito na puwersa ni Aksyon Mamang ang Defensor. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Alvin Graba. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita sa nasyonal, balita sa International News Center, sang Aksyon Radio Bacolod, builog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor, ang Defensor, Loverboy Aksyon Marlon Hinovea. Opda magkita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up sa kay IT expert JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sunod sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Korman Aksyon Night Patrol program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 20 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una ka bayan sa kato sa pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga allergies. Kag maka-improve sa aton sining mental knowledge. Ginapalikaw kita nga makaangkon sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Bangod epektibo ang mangosteen nga anti-oxidant foods. Makatap na inis tawag nga mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo sining pagpamalaklon, sa inyo sining pagpadulong sa mga grocery stores, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan gid ang ngalan Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:43 na. Talagyan kaya nga ito sa nakapatrol, nag-indikar may isa ka importante nga report ang aton sini nga Patrol 2. Ang aton sini nga Crosswind Patrol. Go, go, go! Report! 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 Una ka
Kalabay sa tabang ang ato sila Patrol 2 Crossfire Patrol may flash report with action ang defensor. And please come in. Action na Eric, bago lang nato nakuha ang information, isa ka shooting incident ang nakuha naton nga information diri sa hospital. Kung sa diin isa diri sa lalaki ang biktima sang paglutbahang. Ang pangalan pini action na Eric amo si Romeo Canlas Jr. Gina-check pa naton ang kompleto sini ang iya nga edad. Pero sa area ini action Eric sang barangay 26 ang iya nga address. Okay. Apang kung diin ini natabo sa area sa barangay 2 diri man sa syudad sa Bacolod. Butsa ko na siya incident nagluntar action an sa barangay 2. Yes, action na Eric. Inilagid na gabi. Oh, yes, action Eric. Mga last 9:30 subong. Okay. Sa nga natabo ini. So, meaning mga pila pa lamang ka minutos itry nato nga makangagaw kita sa kapulisan action Eric para pagit sa dugang nga information kung ano ang ginhalinan sa sining pagluthang sining biktima nga karon ari diri sa area sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Can we have that Hospital. name agrection na ansang biktima? Ang ngalan sa nga victim dalaga kay ang aton nga kopya. Bali, action na Eric, ang name is Romeo Canlas Jr. Amo na pangalan action na Eric. Kasi wala pa kita sa nga edad sini. Kompleto lang naton sa pagpag-awat mo naton sa kapulisan action Eric. Okay. Last report, gikan sa patrol, una sa ulit na sa action and defensor. Sa Bacolod Action Radio. Salamat sa flash report ng Action Defensor Shooting incident nagluntad karon gilabang kagabi area sang barangay 2, area sa police station number 2. Ini siya karakuha ng action ang defensor biktima sa shooting incident sa barangay 2. Ini ginamang gabi si Romeo Canlas Jr. Ibalaunta ang pinaka-latest karon nga medical bulletin sang biktima. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa pabalagad na shooting incident na ang nagsugalaw sa atong sinipalatuntunan. Gina-follow up ni karon aksyon ng defensor. Gina-try karon nga malabot ang pila ka baka pulisan nga ara karon sa eksena sa insidente matapos nga natabo ini shooting incident karon gid lamang gabi dira sa barangay 2 ang ngalan sa biktima Romeo Canlas Jr. taga barangay 26. Ang pamangkot si Romeo Canlas Jr. taga barangay 26 nga adra siya natiruhan sa area sang barangay 2. Nano naman ang behind sini? Nano naman ang motibo sini? Ibaloon tala karon sa balik ka report ni Action ang Defensor sa iya sini nga consolidated report sa bag-o la niya gin-flash nga balita. Action Radio. Philippine Standard Time alas 9:47 na. Ang flash report ni Action ang Defensor ginadulong man sa inyo sa kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic mabakalang pinakasikat, pinakamabatian nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa aktuali balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang botika ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati na produkto nga vitamin D3, Kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Ginaangan ang antang balik ka report sa ato sa nga Patrol 2, Crosswell Patrol sa follow-up report ni aksyon na ang defensor sining shooting incident ka nagluntad karon ginamang nga gabi
dara sa area sa Barangay 2. Ay nga bayan sa ato singa pagmalagad ginadulong man sa iyo sa kalaban sa Santon Plus sa Herval Owel. Kombinasyon ini sang madamo nga yerba. Santon Plus Herval Owel, manami ini nga banyos sa mga panuhot kag padalakit sa aton siling alawas. Santon Plus Herval Owel, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira sa kay Engineer Nunoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamadre. Sang all sector industrial sales kabangkalan nagapaurok-urok sila sa ato siling pagpangalagad. Amo man ang mapisan kagawarding LTO chief sa Bacolod, my good friend Mr. Rioven Tampos. Si Mr. RMK, si Rogelio Tuto Catalbas Jr. Naga-monitor man sa ato sa palagad asawa ya kabataan niya. Pati ang amon amigo sa puno sang lunok. Nagapaurok-urok man. Mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, mga taxi driver naton, nag-tune in sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa iyo sa pag-upod. Maneho, hinahinay lang sa aton sining nga mga dalanon. Oy, by the way, nagsulod na ang ginatawag naton nga LPA o kon low pressure area. Nga ginamonitor sa Pag-asa alas 5 sining ginlamang hapon. Sabado, apektado na sa northeast monsoon ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kag mga probinsya sang Aurora kag Quezon. Antisipar nga makapaulan ini sa bahin sang Metro Manila kag pila ka bahin sang Luzon. Siling sa Pag-asa, maka-eksperyensya man sa magulugal umon nga kalangitan nga may pagpanaguob sa area sang Visayas kag Mindanao bangod sang localized thunderstorms. Siling sa Pag-asa, ang low pressure area ang wala sang direkta nga epekto sa Pilipinas kag may magamay lang nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Wala man sang gale warning nga ginpapanaog bisan diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sabagay dapat kabalakan ng atong sining nga mga kaaksyon sining LPA nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility. In fact, ang kalangitan subong nga gabi dito sa syudad sa Bacolod, ang bulan masyado kasanag nga ginapalibutan sang naga-inigpat-igpat nga kabituunan sa kalangitan. Indikasyon na wala tsansa magulan, di modo parayon ang randa di parayon ang walda sang aton nga mga kaaksyon Sabado night nga edisyon sa inyo palatuntunan. Hindi naman sa ato sining pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kalawan sang Mighty C. Ang alkalang nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto tunay nga natural antihistamine properties. Mighty C makabulig para makontrola talaga mga allergies pagi sa pamanubo sa level sa histamine. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule Kampiyon gid nga kombinasyon. My God, I hate drugs. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 9:53 na. Balikan na ito signal sa patrol to Crossroad Patrol. May follow-up na sa aksyon ang depensor. Sining natabo nga shooting incident. Karon gila mga gabi
dira sa area sang Barangay 2. Ano ini nga purok sang Barangay 2? Natabo ini shooting incident paglutang sa kay Romeo Canlas Jr. nga taga Barangay 26. I-check nagbalik ang report ni Aksyon na Dipensor sa Patrol 2. Aksyonan, please come back. Action na Eric ang patrol live diri sa area sa police station number 2. Ginatry na to nga makakuha sa information agaling kayo daw negative sa ila ang ining case action na Eric. Ang ano? So ando negative pa rin sa ila daw wala pa sila sa ideya sa sining natabo. Ay? Pero oo. Why idea ang station number 2? May shooting incident sa ila sa Barangay 2? Oo, just in lagi ni sabi action na Eric. Oo. So just in, be it just in, be it plus report, importante. Was na kabalong may shooting incident sa area nila da? Oh, amo ni action Eric ko ginatry naton man nga ay ano kay basi bala. Double check anay base ko ng police nato dato sa area nag-investigar aksyonan kung may gisay kabalo. Oh, that's why action Eric ginatry naton as yo ay basi bala may miscommunication lang natabo. Angot sa sining case kay ti diriho wala pagid si Sir Idea. Sir, si Major Sherla Cabana, why idea ka may shooting incident? Bali ang desk officer din nila ang aton gin-ask kung may ara sila sa information. Oh, pero nila yung akuan, nila patrol, ang ilang reacting din subong. Libot man inyong reacting team, sir, no? Nagalibot subong. Tigalibot subong po ba tayo? Ginagkatuan ng lugar sa Barangay 2? Oo. personal na ma-report na may Oh, so meaning wala din may personal nga nagkanto? Why sa may nakamonitor na sila nga pulis? Oo, para sunok din na sa sir. Oo. Oo. So meaning, Baliskad is, ang address niya is Barangay 2. Dason, Barangay 26 daw mo nang imo nga pagangop. Double check abi action. Ang base kung hindi ba Barangay 2 bulang area bala? Base ko Barangay 26 na tabong insidente? Yes, Ang mga rason kung nakakati base ang police station number 2 ang nakabalong may shooting sila action. Ano i-verify ba yun ang balita na? Yes, action na Eric, gina-try na to. Kaya tayo posible man hindi kabalong station number 2. Ang harap na nalapit na silang Barangay 2. Anin action Eric ko, gina-try di ask man sa nga to nga desk officer diri sa police station 2. Kay basi bala may ara tuod si isang address. Okay, nakabutang diri address Barangay 26 and then may another pagid is Barangay 2. Diyan ka bala iklaan. Klaro na bala imo report kay takat ko isa ka kuan mong i-double check anan na kung di ang area natabo Barangay 2. Kung Barangay 26 o kung ang biktima taga Barangay 26 kay insidente tapos Barangay 2 sa muna bala. I-double check kabinabian. Yes, action na Eric, lagi kay gina-check na to. Oo. Kaya nag-connect man sila ni ang police station 2 sa police station 4. Kung Barangay 26 this is station number 4 na eh. Since initial pa man lang aton yung mga information action na Eric, so meaning to say may changes possible. For good man sir. Sige. Thank you good sir. Barangay 26 gid. Eric. Barangay station 4. Ito na mag-confirm ko yung Barangay 26 is station 4 lang sa ako action na Eric. Barangay 26 station 4 action an. Yes, action na. Ang mga klaro hindi Barangay 2 sa tabong shooting incident kundi Barangay 26. Yes, ang gintiro taga Barangay 2. Okay? Yes, action na. Pasensya baliskad ang aton yung address. Hindi pa baliskara kay kung baliskara man numero ko ron tapos ita ko sa nagdahog na sa loto na kron. Naglambuto sa loto ba. So amo na siya na Erica. Actually going man ang patrol team sa kakuha na kita sa information niya. Amo indeed sa station 4 ini siya sakop ang nagluntad nga incidente or shooting incident along sa area sa Barangay 26. Ang dugang pagitsili karon nga information action na Eric possible kung makahingagaw kami karon makaabot gid sa police station number 4 to confirm kung ano ang nahatabo action na Eric sa sining incidente nga pagluthang sa isa man ka naman. Gindala diri sa Corazon Scene sa Monte Libano Memorial Regional Hospital. Kamusta ang biktima sa hospital action an? Sa initial naton nga information action Eric, wala pa tuloy na may nabutanggid kung ano ang iyang specific nga silas bala action Eric. Wala na butang pa.
amo ni nga check pa man naton kay initial is nalawag lang sa nga gwardiya sa hospital nga amuya ang bulit lang sa nga dugo. So meaning hindi pa may baluan kung diin gid ang iya nga igo action Eric kag kun sila kabilog kag kun may identification man kung ano nga sahi sa nga armas ang nakalutang. Pero ti ang dugang pagid sini kay ti ongoing pa man ang investigation kag ang patrol going man mismo sa police station number 4 agud yang makuha naton ang dugang pagid nga mga information sa sining natabo subong iya nga gabi action na Eric. So medyo lawig-lawig action Malvino. Sige kay hoping nga makalambot kita sa Station 4 kay para makuha tagid ang kumpleto nga details sa nga sining insidente nga nagluntad subong lamang nga gabi. Mga 5 minutes. Action na Eric mga 5 minutes abot na kita sa Station 4 para yang mapagpapalapot na ining case sa nga isa diri ka lalaki nga involved sa sining kaso sa nga pagluthang sa area sa nga police station number 4 action na Eric nga sang gindala na diri siya sa hospital pila lamang ka minutos man kay nabutang natabo mga alas 9:30 sa nakaabot na diri siya 6 ka minutos meaning alas 9:36 nakaabot na diri sa hospital. So pila lang ka minutos ang agwat sa pagdalaman sa iya. So fresh sa nga insidente gilayon nga nadala sa hospital action na Eric. Pero ang kabugusan nga detalye ara sa gihapon sa investigation man sa nga kapulisan. Lapit na action Alvin. Lapit na lang hoping sige kay para makuha naton ang dugang pagid nga information sa siniyang insidente kag para hatag man naton sa aton mga ka-action ang kumpleto nga report or information sa sining kaso sa nga pagluthang diri sa police station number 4 action na Eric. So sa aton mga ka-action standby na kita kay lapit naman lang ang patrol para makuha na ginaton ang ining update kag hopefully ara ang mismo presensya sa ila yang chief of police para dali na lang sa aton kag or I mean hapos na lang para sa aton nga makuha gilayon ang dugang nga information kag di kumbala ano man sini ang motibo sang sining insidente kay ti gulpiada tapos kag mayo lang kay dastigman ang pagresponde kag gilayon nga nadala sa hospital ining biktima nga isa iya ka lalaki. So as for kung ano sini ang iya yang igo wala pa gid kita sa dugang pagig information kay gina-check pa man naton sa police station number 4 action na Eric sa siniyang atinion. Lapit na lang. Sugata nato ng patrol. Maybe yan ay sa station 4, di ba? Hopefully makalambot ka dito. Lapit na lang. Lapit na lang. Okay. Lapit na lang Sige. Sige, are. Kumuli lang ang patrol. Okay. Sige. Action na, Eric, ari na kita dito sa atubang mismo sa police station number 4 to verify sa siniyang information. And hoping ari lang di ang ilang chief of police para yang mapadali man sa aton. Sir, may gabi. Ay, sir. Okay. Sir, may gabi. Ay, sir, ara ang sa police, sir. Sir, humukan. Subong sir na. Dire. Wala pa sa.
Aha. Okay, nang diri sa inyo, sir, ang case shooting sa barangay. Sa may? Barangay 26 sa Sineco, likod. Subong at ito siya. At kumanto si Sir Romoca, no? Sir mo na Oo, pero wala di siya. wala ko idea. Oo, yes, actionary. Di ng investigador? Ang investigator, ato na to sila tanan. Sa din nga tanan? Sa barangay 26. Barangay 26 likod, no? Likod sang Sineco. Okay. Tani dito ka mo nag-proceed sa wala 26? Sige. At least. Sige, sir. Thank you again, sir. Sige. Proceed naman kita sa Sineco. Sa Sineco, sa barangay 26. Why kay di ako sinong investigador aksyonan? Dali lang. Yes, dali lang. Kamay lang ka na muno. Sir, sino ang investigator, sir? Bandoho? Sir Bandoho? Ano yung complete name, sir? Sir Raymond Bandoho? Sir Raymond Bandoho. Anong yan na, ganit? Oram ko. Senior, no? Senior Master Sergeant. Senior Master Sergeant. Okay. Natuto siya sa naman. Sige, sir. Thank you, guys. Actually, Eric, ato na susultanan. Galing kay do wala diri si Sir Homokan. Si Major Romocan, bago okay na kontak, wala pa sa idea, ka-kontak pa sa investigador sumunto sa area? Okay. Bag umanto at bumanto ang ila yan investigator action na Eric. So, going na lang ang patrol dito mismo sa area. Kay Okay, balikan ta sa aksyon ang defensor sa patrol 2. Balik sila sa area sa station number. Okay. Unattended ng kwan ang linya ni aksyon ang defensor sa sining matineo, no? Kay gina-double check nato ni. So proceeding ang patrol 2 sa barangay 26 sa diin natabo ang ining insidente nga posible ining si ang biktima sa paglutang nga si Romeo Canlas Jr. posible taga barangay 2 ini, no? Sa aton sining information nga nabaton. So gin-check naton si Police Major Homoca ng Chief of Police Station number 4 daw hindi pag available ang information sa iya. That's why nga na-contact man siya sa isa ning investigator on duty nga si Police Master Sergeant Bandoho, no? Ang case investigator on duty subong sa station number 4, no? Kay gusto taman may baluan ni Major Homoca kung ano ang initial information nga nakandak sang ESD Kapulisan dito mismo sa eksena sa insidente natabo ining shooting incident dira sa area sang barangay 26, no? Hindi pa nato nakuha ang pinaka-latest nga medical bulletin ni Romeo Canlas Jr. nga mo ini ang alleged victima sa shooting incident nga pumuluyo ini sang barangay 2, pero ang shooting incident again klarohon ta hindi sa barangay 2 kundi barangay 26 ang biktima alleged taga barangay 2. Aksyonan na please come back. Yes, action na, Eric, mga 5 to 7 minutes. Ara na action na, Alvin. Lapit na ta. Okay. Lapit na kami action na, Eric, sa siningin ng taranta ng shooting incident. And hopefully, bakit naton gilayon si Sir Bando kaga hoping makakuha kita sa gilayon initial information sa sining nagluntad. Kay ti siningkita po pag we understand ang mga kapulisan karon tungod man sa pila lamang ka mga minutos nga lakang abi, so possible ginakuha pa nila ang dugang nga information action na Eric sa siniya nga nagluntad diri sa area sang barangay 26 sa front lang gid ini mismo sang Sineco ini ang nakuha naton nga information sa police station number 4 action na Eric. So lapit na lang kita kag okay para mabalaan taman kag malaragway taman sa aton mga ka-action kung ano ang scenario sa karon sa area ag hoping nga maka-interview man kita sa pila ka mga witnesses sa sining natabo nga shooting incident action na Eric kag yes action na Alvin. Okay, lagtari na ta. Atubang sa Sineco. Okay.
Basi atong sa punta. Ito may sang blinker sang iya ka police station 4 sa sulod-sulod sa reaction Eric, meaning kung ari ka di galabay sa front sang Sineco may ari inadri siya bangga mga pila ni ka meters action na Alvin halindri sa Guaan mga sige ari ka magprokumangkot kita diri. Ay lang. Amo na sa? Ayong gabi. Sige, salamat. Amo na sa puntagin ko, no? Lang kay ma-set up ito na kay para makitaan man natin makitaan man sa ating mga ka-action ang senaryo diri sang area action na Eric itry ko nga maka Facebook live diri sa area. Kay since nga ang victim sa sining incidente is nadala naman. So, itry ito na lang nga ilaragway man diri ang area. So, siniyang tinion action na Eric. Budlay. Medyo sikip-sikip sining ang area. Lalakton, git pa sulod. Hindi, naguro ka, Sige. Okay. Ano na di gani nga naman? Purok na Ano na di gani nga purok na pero ano nga purok? Sanag uno. Purok sanag uno. Kasanag. Masanag. Purok masanag uno. Okay. Purok masanag uno. Dalagad. Gani. Dalagad kay manaog na lang ko. Pero burbudlay na sa patulod. Malibot kaya. Kaya naktonta na lang nga. Sige. Siya na Eric. So, subong sini, naglalayo. Pag siya, so, pinaglagi maglibot o tayo nga patrol, kaya diri ang area. Lalakto na lang action Eric, hindi na kayo goong salakyan. So, hindi sa subong, nagalakas na lang. Masulod diri sa area, kaya daw lalayo din man siya. Ang subong nga tinobok pa di ang mga pumuluyo diri sa area. Kay, diba? Okay. I-try ko lang siya na Eric na magka-Facebook live man kay para makita man sa aton mga ka-action ang ginalaragway naton sa subong yang nga natabuan sa sining shooting incident action na Eric. Nagit kay set up lang ko. Barang kay 26. Ay, pambudlay plus ang dalan. Okay. Nalagit siya na Erika kay nag-try man ko sa pag-set up diri ang aton nga Facebook live kay para yang ma-feed man naton sa aton mga ka-action nga nag-monitor man sa social media action na Eric and syempre listener man naton sa subong iya nga gabi action na Eric. Ano din ako sa gabi, nakakita ka din sa buhay. Wala ka mo. Ito kilala niyo? Ay, di mo kilala. Hindi nakakita ka gina. Natabuan. Ang daan? Agi na ano sa samkuli? So, ang projection na Eric, ari na kita diri sa area. Why the police? May ari di sang police, pero I think masiguro ang investigator man. Pero, initial na ito may ari di sa na sir, ma'am ko, iba sa action radio, sir, ma'am ko, sir, sinag ko ginay, nakakita diri, sir. Amo na iyan. Okay, ara da siya subok pa.
Kagawad, aras kagawad. Kagawad, ano ngalan niya? Rino Dilier na. Okay, Kagawad, Rino Dilier na action na Eric. Kay, okay. Rino? Sige na. Action na Eric, mo ina dito. Kagawad, Rino. Saan nakakita? Action, sir, no? Sila gid ay nakakita. Rino, ano to sir? Dilier na. Rino Dilier na action na Eric. Dilier na. Oo. Kagawad, aras ha? Hindi siya hindi siya may istorya. Istorya ha? Totoo eh. Oo. Hindi pa ba makutay ang hindi si Kwan? Hindi si Dilier na? Kay wala sa kabalo kung mapa-interview kung hindi. Ayo lang tayo kay Kay taas si Kagawad, Rinida. Rino? Yes, section na Eric kay syempre ayo makita diri sa tanod. Ang tama, hindi pa ba magkuta kung mapa-interview si Kagawad? Si Kagawad yung magkuta mo kung mapa-interview siya. Iya section na Eric. Ilanggit kay then sila gid ang nakakita. Okay, then mo na din natabuan. Oo. Then, action na Eric sa aton nga Facebook live, ginapakita naton. Kung ano man ginatudlo sa nga Sino ginapakita mo, ang ginatudlo? Oo. Amo na di ginapakita ko lang ang scenario action na Eric diri sa area. Hindi, kita si interviewon diri lang pakita si hindi pa pakita ang senaryo, kundi pakita mo si Kagawad di Lerna dangara si Rino. Si Kagawad, sir. Anong gabi sa action na dyan, sir? Kagawad di Lerna ngalan niya kung kita abida. Sir, may gabi. Kasi Kagawad di Lerna, sir. Okay lang, sir, kung hindi lang natin papakita nga ang itsura. Okay. Dito na, yes, action na rin. Ipasabi kay Kagawad di Lerna, be? Ang Sir, mo pwede ko lang Kagawad, pwede ko ipasa sa action na Eric. Ano subong? Eric, gupamati sa action na Eric. Okay. Kagawad Rino Diliarna, Kagawad mayong gabi. Ngayong gabi, Kagawad, anong natabo sa imong barangay man? Lagi, nung kami sa likod, gulpi mo lang ng sulod sa amon. Oo. Sige, tata kami tanan, sila mo to na si, isa naman ko pod. Oo. Gintiro. Sino nga lang sila? Si Romeo Canlas Jr.? Oo. Open mo ka mo inom ni Romeo Canlas Kagawad? Damo kami kay Binominom kami sa likod. Sa likod sa imo balay? Oo. Okay. Dadamo ka mo kay ininom. Oo. Tapos, pag sulod nyo, pag ininom nyo, ano na natabo Kagawad? Amo na yung tapa na kami, wala na kami kakita sang natabo, di kami kita. Pa kami tanan mo. Pag ipapa ka mo? May nagsinggit nga hapa ka mo? Muna? Oo. Ipapagi kami tanan. Pila ka bilog ang nagsinggit? Hindi ko pero sa kita sa buha, sila. Anom sila, bali? Isa sa anom nagtiro ni kay Canlas? Wala ko idea kung sino ka, nasa to sila. Di nang igor ni Canlas Kagawad? Huwag ko idea, sir, kay wala na kami tanan, kay kapulog, gulpi-gulpi lang din. Naghalapa na lang ka mo paglupok? Oo, ay na kami kagiyo, dugay pa namon, dugay pa nila nakot si, kay, hindi kami kagiyo. Pila ka mo kabilog naghalapa Kagawad? Damo ka mo? Malas kami tanan din sa likod. Tanan yung gamuti. Sinong uli nakakita kay Canlas Kagawad? Sino nakakita uli kay Canlas kay may pilas na? Wala, gid may lupok na lang kaya namin, yung pakulog, yung tapa kami tanan. Papa ka mo tanan. Wag gisa may nakakita sa pagtiro kay Canlas. Ay? Actually, ang tuyo si Canlas gid lang Kagawad? Wala man ko idea, kay pagsulog nila may ginapangita sila nga lain, ang ko wala mong ligitar nga muna. Sinong ginapangita ilang ano Kagawad? Sino to? Si Ferlin, labatian ko. Babayi. Fermin? Ferlin. Tinga si Canlas siya Kagawad naging tiro kasi Ferlin yung pagkita nila. Pero hindi ko na may idea, sir. May bukabong na nakibot na kami ganyan. Gulpi-gulpi lang dito. Nga nakakadto na si Canlas Kagawad. Kita ka barangay, dos pa niya si Canlas. Nakakadto na sa inyo, Oo, kasi gumuhay kami na sa amon, may grupo kami na nga
ano na ba, ilang basketball, ang mga taga niya kagawad, promote sila nga bulang, tapos sa bulang iniinom kami. Okay. Bago tapos bulang-bulang, nag-ininom-inom ka mo? Okay. Balikan ta si Action and Defensor sa Matinion. Sa iya sa linya, no? The number you have dialed is si either Kagawad unattended or out of coverage area. Kagawad Rino Dilerna, ginatelephone Action and Defensor, no? Sila mismo nakibot naman ako nung moto, may lupok, ulihi, nakitaan na lang siguro nila ulihi, si Romeo Canlas Jr. nga may igo na sa lutang, no? Sila mismo, ay gig makatalupangon, pero inisalite, sila ni Kagawad Rino Dilerna, nga 5 ka mga persona, kag daw ginapakita sila nga si a certain Fairlyn, no? Babae ito. Pero nga si Romeo Canlas Jr. ang natiruhan, no? Kag ti amo sila ni Kagawad dilan nga grupo hay na inis sa bulang. Kaso kung nga tinakalambot tira sa barangay 26, ining si Canlas kay ti kasi nga taga barangay 2. Action na please come back. Yes, action na, Eric. So, sumungkupad ko sa kapon si Kagawad. May further ka lang action, Eric. Okay. So, Kagawad, why yung mamalulungan ng mga tao, Kagawad, yung nagtiro? Ha? Why yung makita ng tao nga nagtiro? Wala kita actually, sir, kay naka-cover sa kanan. Nakaroon sila? Naka-mask daw. Naka-mask tanan? Anom sila kabilog, Kagawad? Saan nakakita sa guanan sila, pero pag sulod sa mundo dito, 3 lang una. 3 una? Sino ginapakita na? Si Fairlyn? Sino si Fairlyn ni Kagawad? Ano man ako nabatian namon, hindi ko man kilala. Hindi mo kilala si Fairlyn? Ano yung pagkakilala mo ni kay Canlas siya, Kagawad? Ganay na kami na sa amon community service sa Bakit Boys sa naway ko yung idea ng mga Kagawad lang sa grupo namon. Okay. Basketball grupo nyo ni si Canlas? Oo, may basketball na kami kintrahan. Okay. Community service kami, oo. Permanente si Canlas nyo sa 26, Kagawad? Ha? Permanente si Canlas sa ibon sa barangay 26? Oo, gatinda na din siya. Kaya na kayo na isanay nga makitinda din siya. Oo. Dugay sa nagtinder na? Dali pa malang. Dali mo lang. Dali mo lang sa nagtinder na? Oo, wala pa ganiguro 2 ka bulan. Pero, okay. Di siya ka-star? Sa imo? Oo, okay na kayo sa mga sila di siya kay dito sila kay budlayan to sa oo. Ano kung rason ang drasa ng star siya? Bukit iti ka barangay 2 siya? Lapit mo lang yung barangay da? Why ko, sir, kay gayo mo lang sa nga makila di sana sa balay ko. Wala pa sa maging buhat si mga Kagawad, may threat sa kabuhi ko, may nagapakita sa akon, wala man sa kamuno sila si mga Kagawad? Wala man ko na, sir, idea, pero sa, wala ko kabala sa ilalang di barangay, wala ko idea, kasi hindi man kami isa ka, layo ay na kami mo. Gani. Nagayo lang sa simo. Kuwain na kami, oo. Nagayo lang sa simo dra sa star sa imo da bali. Oo, amo ba lang oo. Amo lang ayo sa imo, wala na sang iban. Wala naman. Wala man siya nakapanugid sa mga Kagawad, may kapangita sa akon, amo na bla? Wala ko na, sir, idea, kasi may mga ano na sa barangay nila, pero wala mo ko na, gid, wala mo ko na idea mo. Pila ka lupok Kagawad na batian mo? Ha? Pila ka lupok na batian mo? Pasensya gid, hindi naman may isip guro kay Kulba, oo. Pero damo nga lupok. Damo, oo. Damo nga lupok. Ang napalupok isa lang, katawo, napalupok? Sir, ito, hindi ko na makita. Kaya kung pila nagpalupok, Sino nang dala kay Canlas? Kagawad, sino nang dala kay Canlas sa ospital? Uli na, sir, ang upo din naman nga iban nga na inom sa nagbuligan sa mga tamad sa buwa di balay. Pero ikaw personally, may kakakita kay Canlas kung doon nangigo, ya? Wala, sir, wala. Why gid, Digin ka mo di dampo, gin pa hapa Kagawad. Diri lang sa lang. Diri lang gadya. After Eric, ginapakita ko ang sitwasyon diri. Kung digin sila kanina, gin pa hapa. So, amo ni kay subong sigading suga, amo maning tasada kay na. Sa gabi sigag nga diya, kaya hindi kami kapanapan ako. Oo. So, amo na, digin pa hapa lang kamo dayon, pag sa may nagsulod nga 3 ya ka mga persona. Oo, kaya pangita mo lang sila, oo. Oo, pagkatapos sina, kabati na nakamulupok, pero siyempre, sa kakulba mo, wala ka na sila. Oo. So, di ka option na, Eric. Ano nga nito? Kagawad kay, siyempre, knowing bala nga, makabati kaya sang lupok sang armas luthang action na, Eric. Gani? Oo. Ang area, do ka, action na, Eric, ang suludlon, pagid ka Kagawad. Magkutabi si Kagawad, kung plus na kabilog ininom? Plus na kabilog more or less? Kabilog Kagawad, sa ginagay ng inom. Walo kami guro. Walo? Dira ako.
Oo. Okay. Ari na subong ang investigator action na Eric. Si Kwan, si Master Sergeant Banduho. Yes, sir. Raymond Senior Master Banduho, Sergeant. ara. Yes, ari siya. Pero galing ka do, basi bala kakuha pa sa sangdugang information. Kagawad, thank you, gada. Oo, pasita ka dito. Sa mo do, kibuti kami, ganun. Oo, wala problema, kagawad. Unexpected. Oo. Kaya ti amo sini nga mga insidente do di mo gid kung kaisa makibot ka na lang nga Gani? mo lang natabo. Oo. Kasi lang mismo doon na kayasan man nga, gulpi na sulod ang 3 sa 6 katawo. Oo, mo na gani kag tigin gulpi sila pahapa actionary. Oo. Kag ginapakita si Pearly, hindi man kilala ni Kagawad si Pearly. Ito muna nabatian ko. Perlin. Pero hindi kilala si Pearly, hindi kilala ni Kagawad. Wala kilala nga Wala, hindi Perlin. nag-star mo. Oo, wala man diya star nga Perlin action na Eric tuloy kay Kagawad. Oo. So, diri kay gina magluwas sa mga upod mo din nga nagailinom, may ara pagit iban nga naga. Buhay na kami nagdidalin sa tapos sa mga lambulan, hindi nagdinahilang, hindi kami yagdalin. Oo. Oo, mo na luto kami man. Oo. Amo to yung jugin pulutan man. Bunuhay mo kami diyan. Oo. So, ti amo na Kanya tananggan eh. Pero iban mga kaupod kagawad. Hindi ko ba ano to iba? Pinuli na lang. Okay, hindi mo to taga dire kay kapitan to dire kay Pila ka bulan taga ni si Kwanda, si Kanla siya, 2 ka bulan, kistar? Sila nakabulan ni si Canlas, tener si kagawad. Wala pa siguro sa kabulan, do kabulan. Wala pa pa ka bulan. Nag-iyo sa mga di sana kay sakila lang sa. Oo. Ano? Di ate. Ano lang dapat gawin dito mo lang ay si Gandel din sa balay. Oo. Kasi ni mo mati. May mo kaya ano mo siya kay. In good faith, yung tigipesta man ni Kagawad sa balay da. Pero nang may idea kung taga diin gina siya. Oy, naganda na ito ginasi. Okay. So, mo na din election na Eric. Kagawad Rino Dilyarna, no? Yes. Kagawad, ano mo to Dilyarna nga retired police? Father ko na sir. Okay. Biguhay ka siya. Sino yung first name to gani? Hindi papa ko. Oo, ni papa mo? Si Armando. Ara pa sa sir, no? Oo, sa ko way na sa police balay niya. Aba siya police. Si Armando Kwan Dilyarna. Retired police colonel, no? Oo. Amiguhay kami ni papa mo na eh. Ara pa sa una sa provincial command. Sige, Kagawad Dilyarna, salamat ha. Kagawad. Bata ni retired Colonel Dilyarna, Armando Dilyarna. Ay, mayong gabi. Ara si Kap? Suga na lang. Sige. Ang selection na Eric ang kapitan sa barangay 26? Sino nga ang kapitan sa 26 da? Lang i-ask ko sa kung anong iyang pangalan. Actually, di man ko familiar. Pwede na tayo kapitan? Basta available si kapitan da? Dali ang ginaksyon na Eric, kaging pagwa pa kami. Ipagawa mo sa din? Diri sa sulod mismo sa scene balasang Sa crime scene? Sa crime scene. Now? Kaya ginaimbestigahan isang polis. Okay. So, gintagwa kami. Ginayo kami na nga magwa. Si kapitan na available hindi? Ari so kay... Si kapitan na ngayon na? Dahil lang. Kapitan. Mayong gabi, Kap. Kap, mayong gabi. Sino gani aton ganito? June Orola. Si Kapitan June Orola. Action na Pwede ta kay Kapitan Orola? naka-loudspeaker kada action na Eric. Sige. Nagapamati na sa Kapitan John Orola, Kap, may gabi. Hindi ko naman gabi para sa imo da? Oo, hindi gid mo yung gabi, sir. Kap, anong naibaluan mo ni Sir Tabo sa imo barangay? Actually, ara ko nagpanyapon ko sa may Dunauliana na yun. Mga after sa incident, siguro mga 15 minutes pagit ko naka-responde. Okay. So, nag-text ako ng akon nga sketcher man nga may nilupok na may mga lupok na nagsulod diri sa sa purok sa amon nga barangay. Okay. Tapos and then may mga armado gid kuno nga mga naka-armas sa basketbolan namon diri sa Sukon Road. And siguro may nagpabilin guro nga 2-3 ka tao sa compound sang isama namon kagawad diri.
No, and then amo na to nagpalupok na sila. Kagawad na interview na mo si Kagawad, kapitan na interview na mo si Kagawad dila na suno sa iya mga lapit 2 ka bulan ining ga-star na si Romeo Canlas Jr. kamo ning gintiro nga taga Barangay 2 may diyakas ni. Posible nga sa tsura siguro ma-identify ko siya kay sa kay Kagawad din nakatinitiner di siya. Oo. Pero subong wala ko pa na siguro pag makita kong picture niya ma-recall ko gid. Okay. Oo. Pero subong ko malana na balaan nga nag-stay di siya na for the meantime. Yan, ito lapit 1 ka bulan kuno tinulay sa balay ni Kagawad Ilyarna na ining si Romeo Canlas Jr. Oo. Wala mo manad naman tanong ang aton nga Kagawad diri medyo damo man gid mga amigo diri nga time to time Okay. kakadto man di mo so wala naman ko usually nagagumangkot kung Yan. Kay si Canlas ni kuno yakap Orola taga Barangay 2 niya kuno mo. Oo. Oh. Yes. Tapos may ginapakita kuno kap ang mga armado nga mga lalaki da a certain Fairlin abot may diyakas ni siya kung si Fairlin ta sa imo barangay. Wala gid. Why kay idea? Wala gid sa idea sina. Okay. So, according sa kay Kagawad Ilyarna do, 6 ka suspect pero 3 na nato ng surod kuno sa lugar ito sa compound niya. Oo, according sa storya sa mga tao na mga mamugid na. Okay. So, doon nakibot mga kuno si Kagawad Ilyarna do na kayasan masagani kuno sa tabu eh. Oo. Wala gid sa Kaya gayninom sila kuno sa likod sa iya nga balay da kuno. Oo. Okay. Sige. So, Kapitan, salamat sa time mo, Kapitan, ha? Okay. Sige. Salamat man. May additional lang po, Kap. Nang may idea or may na-receive ka nga info kung pila ay nabatian nga lupok? Ambal lang sa ngapon ng SK damo. Damo lupok. So, I don't know, more than 3, 4, 5 siguro. Oo. Amula. Okay. So, according to Kagina, arak laban na igo sa lawas. Pero may Damo igo, kitaan? So far sa information nga na baton ko, do wala may naigo sa ulo. Okay, So, lawas gitanan. Okay, lawas tanan action na Eric ang igo. So, hindi lang isang igo, damong igo. Oo. Why recovery, Kap? Why recovery ito sa pasiyo sa crime scene? Nakitaan mo? Sir? Recovery sang basiyo sang Oo, may aragit na. Oo. Pila ka bilog, Kap? Nakitaan mo? Ang nakitaan ko medyo dulong-dulong din, mga 3, 4. Okay. Siguro galapta. Lapta. Ano, 45, 9 mm, ano? Lantaw mo, Kap? 9 mm, munang prospects ang isa ko di Kagawad. 9 mm. Ari mo din pulis, do 45 man tong na-mention din pusil. Okay. So, halo-halo, may 45, may 9 mm. Oo. According sa impormasyon na baton ko sa mga kapulisan. Okay. Sige. The first time natabo na Kap sa purok masaga, ano mga purok na? Masanag. Purok Masanag 2. Masanag 1. Okay. Purok Masanag 1 action na Eric, Barangay 26. 26. Hay si Kapitan nakadaliketa kay kapanyapon si Kapitan gle. Amo na ganit naging agaw mandisan after knowing the report action na Eric sa sining shooting incident. Si Sir Manoho available na hindi pa? Si Sir Bandoho. Bandoho. Sir Bandoho, I think ongoing pa. Ara sa taga. Action na I-check abi si Master Sergeant Bandoho. Senior Master Sergeant. Senior Master Sergeant Bandoho, sir. Bandoho. Ara pa sa sulod. Okay. Ara pa sa sulod action na Eric. Okay. We understand kagina pag sulod sa aton diri pag-interview naton kay Kagawad dili nakaina bag-o man sa nagsulod diri kay ginuna niya check ang sagwa kag si after mo din nagasulod di siya nagproceed sa sulod para magkuha pagid sa dugan i-check abi si Sir Bandoho kung available siya kung pwede na siya hindi pa pwede kunyari sa Hindi pa pwede. Hindi pa pwede? Hindi pa pwede. Sino kambal? Oo, hindi pa pwede. Ang tando, di may nag-pabantay di sa may perutahan aksyonarik. Hindi pa na pwede kasulod. Hindi pwede kasulod, pero hindi kasiling, hindi pa interview si Bandoho. Ang tanong din ng kambal ya? Hindi na ya.
Oo. Ay, hindi pa pwede kasulod. Hindi pa pwede Amo kasulod. na yan. Oo. Okay. Oo. Sige. Maulat-ulat na kami sa Gwawa. Kay, para ma-update man kita. Kaya siyempre, man mga ka-action nga naga-monitor subong iyang tinion action na Eric. Subong iya gabi ang mga ka-action naton kag bisan kita nabulabog man mala sa sing kaso Kibot mga si Kapitan? Kibot si Kapitan gapan niya pon pag kabalo sa information balikyat man di siya sa area. Ang na-interview naton una nga si Kagaw Fredierna nakibot man. Ikaw lang na isa? May-ari kita diri mga kaupod man nga mga nagalapas lang si Muda. Oo, pagkabati tagin slash uptake man din sila. Oh, so ara pa si Bando sa sulod. Ara pa sa sulod. Sir Raymond Bandoho kay ginakompleto yung pagsiguro hindi Hambal to ni Kagawad gila platot mga 3-4 ka basiyo sang nato na ko 45. 3-4 kabasiyo hindi pa siya tunga pa yan hambal kung 9mm or 45 actionary. Tunga pa pero maka-confirm din kung kapaidalo man sa ballistic examination. Damo tao da? Damo direction Eric sa sulod kag sa Gwa mismo kay ang area sinadari gamay lang ading giho or gahod abi automatic ang mga tao sinadari action Eric gid ba mangusisa gid kay kung diri ka nga tinara abi bisan sa action Eric ati nang anuman nga giho sila diri mabatian or ma-monitor gid ba sa mga katupad labang balay actionary Gani. I think kagina linong-linong Linong-linong na kina. Area kag nabatian damo hindi magsiling kita damo hindi lang yang masiling naton di or taton nga paghangop mga 4 di ba kay nahambal damo mo. Damo lang. Oo, hindi ako na gani. Basta na-exagement lang. Damo lang. Oo, na gani sila, Eric. Gani. Okay. May na-recover ito nga kuha ni. Na mga basiyo da sang armas lutang. Oo, may na-recover. So, kagina sang later part sa ito, yung kagina, Facebook Live gintakita man naton dito ay nga crime scene nga konsulente gin na may nakabutang pa nga police line. So ti subong si Sir Bandoho naman to ang nagbulos kag possible ang iya to siguro ginakuhaan information si Kagawad para sa dugang update sa diri action na Eric. May police line daw ay police line tanod. Ara sulod. Pasulod. Okay di siyempre ang natabuan gid action Eric. Compound ni Kagawad da Dilerna. Ha? Compound ni Kagawad Dilerna. Oo, compound gid action na Eric. Kaya di ko magsulod ka dire, diri sang computeran. Then pagsulod mo sa another naman nga kwarto man, Berhabera action Eric kag iya kusina. Balay ni Kagawad Dilerna damo man da pamalay sa palibot ya. Damo with action Eric iping maning mga pamalay. Irikit-ikit. Yes, ikit-ikit lang na di. So ang alagyan lapos-lapos mo lang ano? Lapos-lapos sumading dala ang kung magsulod ka sa compound ni Kagawad Dilerna, isa lang ka iskinita sudlan mo kung damo mo iskinita magyan mo. Oo, kay installation Eric, na-mention ko kaina kung halin kami sa aton station, magpakadto ka di so sa arin siya sa wala ang bangga. Mapasulod ka pa mga 200 meters siguro. Aksyonan? Yes. Standby ka danay, hold the line please kasi rin naton si Police Major Humukan, ang Chief of Police Station number 4 no. Major Humukan sir, mayong gabi. Good evening, sir. Sir, light sa ato sa nga program sa Action Night Patrol. Sir, anong initial investigation nga nabaton mo sa investigador mo? Actually, sir, bali may shooting incident kita sa Barangay 26. While ago, almost ilang minutes pa lang sir natabo. Okay. Involving our one of the Barangay Kagawad o Barangay 2. Si certain Kagawad Romeo Canlas. Ay, Major, i-double check ko lang Kagawad si Romeo Canlas Jr.?
sir kung siya ni si Barangay Kagawad Junior, pero ang nakabartang dito si Romeo Canlas, ngunit 33 ang edad. Okay. Isang resident sa barangay, Tahong Barangay Dus. So, Barangay Kagawad siya, Major. Yes sir, yes. Initially, sir, anong nabaton mga report? Pilang igo ni Kagawad Romeo Canlas? Sa ngayon, may pa nato na determine ko pilang igugit kay ato patusubok ato ng investigador sa regional hospital. Follow up sa investigation kung pila ginang igo niya. Pero ano to sa DOI sa dead on arrival to. Uy, patay ni Major? Oo, patay na sir, patay. Okay. So, at least halin sa ibo, sir, confirmation nga si Kagawad Romeo Canlas patay sang matiruhan kanong gabi dira sa Barangay 26. Yes sir, yes. Initial, sir, tabi na-recover nga mga basiyo? Sa ngayon sir, bali ang ginkordon nato ng area at saka may mga basiyo dito pa nagakalat. So mag-request tayo ng SOCO operative sa conduct to process the crime scene. Okay. So, as to sa motibo, hindi pa natin ma-establish, sir, Major? Kamagay sir? Sa motibo, hindi pa natin ma-establish so far? Motibo? Sa ngayon sir, wala pa sir, undergoing investigation pa tayo kung ano ang mga possible motive sa case. Okay. Na-interview namon, Major, bago lang si Kagawad Diliarna sa Barangay 26, and he mentioned nga mga anom ka suspect pero duwa lang kung nagsulod sa compound niya sa Yesining Kapuloyan, Major? Yes sir. So amo na sir ang ilang allegation before the shooting incidents come in sir. Kag I think to may mention ang mga suspect as certain Fairlin ang ginapangita nila ko, no? Sa area? Yes sir. Bali yun yung una na nila, possible mga cover stories ang mga persons nga nag-shoot kay Kagawad Romeo. Kaya mismo ganito yung Kagawad nila na nakibot mo kasi doopon mo sa kuno ininom mo sa compound ni Romeo Canlas ni kuno sir eh. Yun nga sir. Kag nagsinggit ko ng mga suspect nga hapa tiyan mo to hinapa man sila kuno. Kaya kasi si Romeo Canlas nga may igo na sir eh. Yes sir, yes sir. So ang lugar sir gipakordo mo na kag pagkataan mo soko subong. Yes sir, yes sir. With that note, Major Homo, kasi salamat sang time mo sa Action Radio. Sa anytime sir, good evening sir sa tanan ni Palamat. Salamat gid si Major Humukan ng Hepes ng station number 4 bago na kitang interview. And no less than si Major Humukan nag-confirm nga dead on arrival sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital ining si Kagawad Romeo Canlas Jr. no? It probably double check na ni karon sa another sources dira ni Actionan kay no less than si Major Humukan na confirm sa radyo nga napatay na ining si Romeo Canlas Jr. right after nga gintiro sa Barangay 26 kag ginprononsyar nga death on arrival sa Corazon Occidental. Actionan, please come back. Action na Eric, may sakit na ka informant nang makuha lang natin sa information, nag-ayo lang siya. Tawag lang ni Ma'am Inday, Action Eric. Sino? Arisa, si Ma'am Inday lang tawag si Inday, si Inday. For security, man Action Eric. Sige, okay lang. Si Inday. Ari na sa Action Eric, naka-loudspeaker ka. Inday, may gabi, Inday. Gabi, ma'am. Day, anong nabalaan mo sa kaso kapag lutang kay Romeo Canlas Jr.? Hindi kay kagina bala ang utod ni Kagawad Diliarna na nawag sa balay nga mapahilot. Hindi ko talaga kasi ko gabiin na. Patay nga nagwa ko mangod nag-abot din sa ilang balay. Dahil sugat anay kami nga dalagan siya. Sige dalagat hindi tayo ng utod ito susunod ang utod ito susunod. Pinatundo ko hindi nag-aral sabi ko mga triangulo lang. Hindi ko na sige hindi ka pag-aral bang pag-digay nagwa so nag-isuloy ng salakyan na puti. Sa Rizal Standard. Kaya mo na ito, ganun sindita na sinulod, na sindita na ito ang sa likod, ang ginakwat na sigawad siya nila. Okay. May nakita nga salakyan na Inday? Man ko mo salakyan, hindi man anong... Amo itong salakyan sa mga suspect, ano man? Ang salakyan? Oo. Tiro. Style bala sa salakyan? Hindi, pero ang nagtiro, nagsulod ko sa kumpan sa balay ni Kagawad Diliarna? Wala, ari lang, isagwa lang. Kaya rin, sa basketbulan ng ilabalay. Okay. Ano bang balay ni Diliarna? Basketbulan ba lang? Oo, sa basketbulan ang nagdulog sa nila na balay. Kaya basketbulan ang ginadiya, ilabalay. Okay. Ito, amo itong tiro dahil pagdulog sa salakyan? Oo, basketbulan na din. Nagdulog lang ang salakyan. Sumulod. May nasulod nga tao?
Oo. Sa, apat sa, ka tao. sa likod balay ni Kagawad, ni tabong pagtiro? Sa likod, pag sulod mo kusina, ni computeran sa likod sila ng baligid ko sila kay inom. Ah, okay. Pila ko ron anong salod ko ron pila ko ron inday ng salod, tatlo? Oo. Tatlo ka, apat sila ka tao mo. Apat sila. Tatlo ang nagsulod. Oo. Ang lupok damo, nabatian mo day? Damo? Ha? Ang lupok nabatian mo damo? Damo, gusto ko garak din siya. Garak Ay, din? Abi ko kita gulong ka, katay blahaw. Oo. Tindog ng man ko. Oh. Sino na pabalo sa imo nga natiruan si Kagawad kanlas? Kay nagsinulod na dayon, kay ang mangod gani na dadalagan sugat anay kami hililoton ko na siya. Kasi no mangod? Tanyang maaming utod, utod ko to. Ayan. Kaya nagkundo ko, kay nagkaharap, pag-harap, kamuno ka, dali lang din. So, gano'n, lakad mo sa salakyan, dasig lang yun dyan, o minuto lang yun ka. Lakat? Pag salakyan, nag-iko sa Rizal Standard. Kaya mo sa nagsinulod na tanan, pag sinulod, nakita na sa ano na siya halaklay na siya sa, mo, tuwanan. Damo igo ya day? Damo igo ya? Sa nawas, mo tanan, walo ka iso. Baw, walo kitang igo ya sa lawas ya? Walo man ito. Kagawad giba ni siya tayo isang barangay do, si Romeo Canlas Jr. Amot kay bago man na siya namon ano nakahilo kung siya nagligal lang sa iya bago man na siya nakuanan kay hindi mulis kay na iya balay kung pero siya nakaista. Ako namang balay di sa barangay dos kindi mulis. Nadala ko na sa demolition di nakaayo di sa kay Kagawad nakaayo di siya. Dugar na istaray kay Kagawad inday? Ha? Dugar na istaray kay Kagawad? Hindi pa. Do sang inilang gid pala pag demolisay na. Wifi sa kabulan? Wifi sa kabulan? Sobra? Do mo lang to. Isa kabulan ang istaray da? Do sobra naman sa kabulan. Sobra sa kabulan. Oo. May dahil kilala mo ni si Ferlin, kaya mo mo ito ginapagita sa mga armado, si Ferlin? Oo, Ferlin, magpapangita. Kasi wala man ni Ferlin sa amon. Wala Ferlin sa inyo? Wala, hindi may idea. Kami nga lang ay, Day? hindi na Ferlin sa amon, ha? Oh, dai ang gintiro na nila, ang gintiro nila si Romeo Canlas ang gintiro nila ba na iban? Wala na, siya lang gid. Kung mo siyang ang target o sa mga suspect sa gito? Siya go, kasi siya man lang yung ano. Tiro, oo. Pero kayo naman nakitaan mo gid ang salakyan. Ang salakyan niya, nakita ko. Salakyan, puti. Ano, auto, van, ano? Ano to? Unang Montero? Montero, puti. Oo. Ah, okay. Pinakabilog ang napitan mo nagpala na og. Tatlo na lang sila. Apat sino katao. Sa driver, sa tatlong nasulod. Tatlong nagsulod. Tapos isang driver. Ako ng pasada. Oo, doon. Ah. Sada mo na bala. Pero nakibot mo ng kuya mo. Kaya nagatindugo. Ano naman yung paloko. Hindi mo lang sa mo para makitaan ang tinaryo. Ang crime scene. Tulik ko na rin sa sulod. Isusulod yung crime scene. Sari lang sa sagwa lang na dire subong ang atubang sambalay ni Kagawad Dilyarna. Oh, i-picture out bisa ko ang balay ni Kagawad Dilyarna tubangan sina basketball court. Oo. Wala mo may basketball din. Ang kapitan. Okay. Ngala ko yung pangita sa nila nga basketball court ang nga Eric nga mention din ni Ma'am Inday. Ngayon kitigin pakakas gila ni kapitan. Ang ano? Ang ano na ginasutan sa bula? Ang ring. Ang ring. Pero hindi ang pamangkot kasi mo ang balay ni Kagawad Dilyarna at tubangan sina basketball court. Oo. Hindi na consider nila basketball court. Pero ang mato dalan gina-reaction Eric. Dalan, basketball court at tubangan sa balay ni Kagawad. Oo, ang walang plastada. Ang mga suspect nagsulod sa diin nag-agi sa kusina? Hindi. Computeran, nadi pagsulod ng sunere. Pagsulod ng computeran, nagrikta to sa likod sa compound. Nagrikta kusina, lapos to sa may compound sa likod. Yes, so ila to nga papagpapag ng sunere. Hindi to sila inom-inom sila. Okay. So, mula di ang situation, kaya naman, gabi man ang callback mo pag after, knowing mo to, ba't agad do ka, tayo lang natin mo. May finishing pa. May finishing pa? Boom. May finishing pa collection Eric. Ano? Anong lupok niyo din ma'am? Lupok kayo. Pero ka, tayo hindi pala kung lupok ka punta. Anong ginisili mo ito ka finishing, Ann?
May finishing pa ko no kay may ano pa may dako pagid lang nga si Gabong. Okay. Abi ko pinisyang tiro kay Kagawad. Hindi amo lang ni ang pag-explain ni Ma'am Intay. Sige, ginulat-ulat na to na Sean Eric. Ma'am, thank you. Ginulat-ulat na to na Sean Eric ang investigation mo ni asang police kay para kumpleto na to ang tining information right mas mayo na police gid mismo pagid ang kaatag kumpleto. Sir, may gabi si Sir Tapang Action na Eric Ariman de Subong ari diri sa area man. So Subong si wala pa gud po no. Okay. Ang investigator, Ari Parisubong Action Eric, gintipon niya ang si Kagawad, kagang iyang nga pamilya to discuss more detailed sa sining incident action na Eric. Yes. Ang sila mo ng pamilya kagintipon, yan na ni Kagawad Dilarna, kung kay Kanlas. Kagawad Dilarna. Dilarna, iya pamilya gintipon. Oo. Okay, sa investigator, Action Eric. Okay. Wala. Okay. Sir? Gintipon ang tanang pamilya ni Kagawad Dilarna. Ay, aring Soko. Ang Soko? Ay, mandiag tuloy si Sir Liada. Sino? Sir Liada. Si Lieutenant Colonel Liada, Lister Liada? Yes, ari bisa. Ang Operation Chief sang BCPO, ara sumunda? Yes, ari oy try naton si Sir Bandoho. Kung pwede na ni siya. Kay actually, bag-ulang gid nag-abot ang Soko. Oo. Sige. Yan. Deputy na lang, sir. This is deputy? Ara na sawa. Lato-laton na lang sino man ang deputy action Alvin? Si Romel Abaculi. Sir Abaculi? Abaculi. Ang deputy? Asta na lang siya. Pag magsala pa sa ngalan. Si Lieutenant, anong ranggo siya na? Anong yung ranggo? Police Lieutenant? Ano yung ranggo? Police SPO4. Police Master, Executive Master Sergeant. Executive Master Sergeant. Police Executive Master Sergeant. Dahil lang. Kaya dugin sugat pa to ni Sir Bandoho. Parak na pag-action Alvin, Anyway, nakakuha naman tayo unang confirmation kay Major Humukan nga dead on arrival ni sa hospital si Romeo Canlas Sr. si Kagawad. Oo. Dugang naman lang action na Eric. Kung ano gid ang mga recovery election Eric, namo na ang aton nga kontormahon sa kapulisan action na Eric. Okay. Dahil lang kay ginpasa man ni Sir asang investigator ang information. Ay, hindi na ito nagkadto si Deputy man. Si Deputy, si Bakuli, hindi na ito nagkadto? Lagi action direct. Patulang ay. Dugayaw, si Deputy Bakuli yaw? Dugis-dug. Maglayo ang galayo. Ito, basi dugis-dug, labot na station 4 na lang. Hindi pa man. Naginasnap ni Bakuli ang beauty mo danaw? Yan. Margoy, Sir Liada na lang ay. Sorry. Si Liada ba si Web na idea? Kasi bago pa nakabot na? Siyempre bago lang isabot. Pero di sa bunga rin. Matsa ko si Lieutenant Colonel Liada nagsugat na sa Soko ya. Oo, matsag ko kaya di bago lang nagabot ng Soko. Or ba si OD yaman ni Lieutenant Colonel Liada? Possible man. Ay mo na puli na to Sir Liada. Ate, okay ti nagsugat mo na siya mo. Bayaan ako nila. Hindi na to sila. Dagi na sinabi lang beauty mo. Nung beauty mo nga pamatay 5% na, biyaan ka nila. Sir, may gabi. Sir Bakuli, ano na? Sir, may gabi. Sir, available. Sir, si ang deputy Station 4. Okay. Side quarters kami, sir. Ha? Ang labot na to side quarters. Sa din? Kaya kami si PO na. Ang ginay pamangkot mo? Oo, ang pamangkutan ko. Si Kuya na lang pamangkutan ni Sir Liada, Blau. Basi may idea niya. Sir, may gabi. Sir, sino gini ang deputy? Sir, sa Station 4, sir? Si Police Executive Master Sergeant Bakuli. Ano, sir? Ara sa, pero natin ang... Okay, dyan nagkakainotod si
Colonel Defensor, no? Balikan ta na isa sa nga signal. Ano ginagamit niya ninyo? Ano no? Gamit siya, okay. Okay, Ann, come back. Okay. Action, Eric, sir, humukan man dyan po ng final say. Okay. Di man kay medyo humukan. Pakadtop lang sir, humukan. Pakadtop lang sir na. Pakadtop lang, Action, Eric. Ati, opro na tribute na si Major humukan niya. Next, naman si... Wala na problema. Siya mismo nag-confirm na kagawad ni si Canlas ni. Oo, kagawad ni siya. Si Romeo Canlas, kagawad ni sa Barangay 2. Dead on arrival sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. An? Yes? Balikan talaga na nagudugay. Mag-commercial break na ko kadali lang. Sige, no problem. Action na, Eric. Kaya wala to na lang naton si Sir Humukan. For further, pag information, Action, Eric, daw nga confirm na gitman niya identity. Okay. Sige, sir. Thank you, sir. Kaya dugang pag niya details, Action, Eric. Sige. So, live lang din sa area. Una sa balita ulit, Action, and Defense Force. Sa Bacolod, Action, Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Live report na sa may area sang Purok Masanag Uno, Barangay 26, from where the action na paglutang karong gilamang gabi sa kay Kagawad Romeo Canlas Jr. Kagawad sa Barangay 2. Ginatry ito nga ba kontak si Kwan, si Kapitan Banguanga sang Barangay 1, Barangay 2. Basta available na rin ang number ni Kwan, ni Barangay Kapitan Banguanga. Ang kapitan sa Barangay 2, kati iyan ni kagawad si Kwan mo, si Romeo Canlas Jr. Kabalo ko may ari gini siya ideya. Ang number ginatag ni Papang Alvin sa ako, hindi ko makontak siya eh. No? Basi may ibang nga number nila si Papang Alvin or basi sa itong nga Director Rebla Action Oliver, no? Di patay ni Del na rival sa Corazon Locsin, ining si Kagawad Romeo Canlas Jr. matapos gilutang sang hindi magnubo sa 4 ka mga persona. Pero tatlo na ko na nasunod sa compound sa balay ni Kwani. Ni Kagawad Rino Diliarna nga dara na tabo ang paglutang sa kay Kagawad Canlas. Ay upo sila inuminom na sa likod sa iya sila nga compound mo. Sigol po yun na sulod niya ang tatlo. At may ginapangita kasi a certain Fairlin. Amo to may linok panay nga natabo asot-asod. Kaya nakita nila ini si Kagawad Canlas ka maigo na so ginhingagaw dili dala sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang ginkonfirmar sa to ni Police Major Reynante Humukan nga dead on arrival ining si Kagawad Canlas Jr. Kagawad sa Barangay 2. We'd like to check sang signal ni Kapitan Banguanga, ang kapitan sa Barangay 2. Para mabalaan ta kung ano ang datos kag ginibaluan ni Kagawad ni Kapitan Banguanga sa Barangay 2 ini paglutang sa Kagawad. Kung ba nakabalo ni si Kapitan Banguanga nga natiruhan karon nga gabi iya sa ni Kagawad dito sa area sa Barangay 6. Ara sa noy? Si Kapitan Banguanga sa Barangay 2 kap mayong gabi. Mayong gabi, sir. Si Action Eric magbanuan ni Kapitan Banguanga. Kap may idea ka sa natabo sa imo Kagawad ni? May kusinti. Kumasara na siya. Hay hibi si Kapitan Banguanga, no? Oo. Kagawad na nakabalo ko na sa kay natabo kay Kagawad Canlas. Why ko sir kay sa Barangay 26 kay Gintiro. Oo, sa Barangay 26. Gin-confirm sa mga bago na ni Major Humukan nga dead on arrival sa hospital si Kagawad Canlas. Oo. Ang ngalan niya gito is Kagawad Romeo Canlas Jr. Oo. Kap, ano natabo siya? Ka dito siya nag-star sa balay ni Kagawad Dilerna sa Barangay 26, saw? Ano pa kabalo mo sini? Wala ko na bala sa idea kay may pamilya naman sa mundo. Pero naman pamilya naman sa ti gusto yaman nga mag-star dahil. Okay. Pero kusa loob siya naghalita sa Barangay 2 sa mga may star? Oo, kami mga amigo man siya mo. Why ka kap before natabo ni si kay Kagawad Canlas, why ka sa India? Why siya nagmuno siya mo nga may threat sa kabuhi ako no? So wala man po sir sa iya kay may man sa barangay kay kulit na sa nga bata kaya muhat bala. Mga pinanilidad ni Kagawad ni?
30, SK, 31, 32, guro siya. Mama na. 22 years old? 31, 32. 31, 32, si Kagawad Canlas. Junior ni siya, no? Oo. Oo. Okay. Kay na I wonder nga taga barangay 2 siya, pero dito siya nag-start temporaryo sa barangay 26. Si Kagawad. Pero nakabalo ka kap nga si Kagawad Canlas, dito giman niya nag-start temporaryo sa barangay 26. Oo, dubag unang ginada siya, sir. Mga isa. Hindi pa man, hindi pa na sa tuig. A month lang na doon sa paman. Okay. As to sa background, sa natabo na siya, daw idea kap? Wala ko giti sa idea, anong sa iya. Wala ko na idea sa iya. What I mean, why siya nagbuno sa imo, kap, amo ni may mapamahog sa ako, may nagalaga sa ako, why man? Ito wala man, sir. Kaya makita mo na sa araman na siya. Okay. Sa ila balay may baboy. Sa nga kinaano sa barangay 2, may baboyan na doon sa. Sa barangay 2. May balay man na siya sa barangay 2, kap? May balay na doon sa ginikanan niya. Pero ano man, drama sa gista sa ginikanan niya, balay? Oo, ang iya sinaamay first cousin. First cousin mo, bali? I heard daw I heard daw gindimulis sila naman. Igo sa demolisyon. Wala pa man, sir. Wala pa man daw sila gitimulis. Okay. So, ang gwas nito, hindi kap maglayon isimog si Kagawad Canlas ni? Hindi. Bata na sa first cousin. Bata sa first cousin mo. Anong pagkakilala mo ni kay Canlas, Kagawad man? Kapitan? Lakad daw na sa sir. Tapos maamigohon na sa iyang tao. Makakulit bala kaya muhat. Kulit, yamhuat, amo na siya. Batasan niya. Basta mamakilala mo sa amo na sa iya. Palalahog, amo na. Oo, palalahog. Why man siya sa kontra sa barangay? Why na sa kontra sa barangay yung dakap, no? Why man? Wala man sir. Wala man na iya sa iya. Okay. Di na siya abusador nga bata. Kabuot lang, pero wala makilala naman sa barangay. Number 1 Kagawad na siya. Si Kagawad Romeo Canlas Jr., number 1 Kagawad yun eh? Number 1 Kagawad. Sa to si Kap, nga muna natabo siya. Pero anyway, ginimbestiga rin sa aton sining kapulisan sa station number 4, Kap, ang ining nga kaso. Kap, may diya ka, kay may ginapangitang armado, a certain Fairlin, kinala mo ni? Sino? Si Fairlin. Hindi ko, Fairlin na naman. Okay, may ang armado, pagsuruto sa balay ni Kagawad Ilarna, a certain Fairlin, doon ginapangita, na before laging tiro ni si Kagawad Romeo Canlas Jr.? Wala ko idea, sir. May kay idea sa ngalan ni nga Fairlin? Oo. Anyway, Kap, makoordinate kita si mo. Kap, salamat sa tayo mo, kag-condolences kay Kap. Oo, sige, sir, thank you. Okay, salamat kid. Sige, si Kapitan Banguanga sa Barangay 2. So, amo na, why man si Kurano actually, para sa iya, si Kagawad, number 1 Kagawad Romeo Canlas Jr., palalahog ni Osliton, si Kagawad, mga 31, 32 years old, ang edad sila, no? First cousin ni Kapitan Banguanga sa Barangay 2, no? As to sa mga pamahog, kung may arakid man, way takabalo, why man ka-mention siya si Kagawad Canlas, no? Pero babalaan tayo sa pamilya, galing uli ining gabi, hopefully, malapot ni Andy Pensor, ang pamilya siyang napatay, para nga babalaan tayo kung basi may mga pamahog mula sa kabuhiya prior sa sining insidente. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang malita ni Aksyon Defensor, ginadulong sa iyo sa Kamas sa Santol Plus sa Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig magkape, aga og tuhapon ko sa gabi, apang masabita nagareklamo, sulok-sulok ta, kanagatalbong acid ta. So, good news sa mga coffee lovers kay ang Santon Plus Coffee Mix, kafe ini nga himo sa Soya Santos Kabalungay, may kafe ka na, may bulong ka pa. Tinano pag ginahulat nyo, bakala ka mo sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit na tindahan sa inyo nga mga lugar. Ato na interview sa Barangay Kapitan Banguanga sa Barangay 2 sa Bacolod City. Ang ginadurong man sa iyo sa kawan sa DTX 500 capsule. Sa iyo pag-exercise, hindi ba kalipat ka mag-detoxify? Ugali ang pagtumarsa ng DTX 500 capsule. Amo na siya bali nagatino sa ato ng dugo, nagasili sa ato sa mga impurities kag toxin, sa ato natay, nagabulig panubas sa ato ng blood sugar,
bango sa organic compound nga bison, carotene, kag polypeptide. Kung mga taas ang kolesterol, taas ang blood sugar tungkol sa diabetes, ang katapat sina tumar kita. DTX 500 capsule. A report man ni Action ng Depensor ginadurong sa inyo sa karawa sa Santon Plus Herbal Soap. Epektibo nga kagpuno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap kinapanumpong ang panit kinapahabis ng kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Coffee Mix, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Uy, congratulations sa isahanon nga winner. So, loya ang 28.4 million pesos nga jackpot price ang 642. Congratulations sa itong isahanon nga winner. Siya nakakuha sa jackpot price nga 28.4 million pesos. Dari resulta sang 642. 16, 17, 5, 30, 29, 21. Again, 16, 17, 5, 30, 29, 21. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot price, wala siya nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 51, 55, 14, 43, 10, 50. Again, 51, 55, 14, 43, 10, 50. Pabalik ang Action Patrol, we'll be back, balikanta ang consolidated report ng Action ng Depensor sa shooting incident ka nagluntad sa Barangay 26 na nagresulta sa kamatayon ni number 1 Kagawad Romeo Canlas Jr. sa Barangay 2. Ina sa pagpunamalik sa Action Patrol pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Santon Plus Herbal Oil. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik tiri sa atong pagpalagay. Balikan ta si Aksyon ang Depensor sa final report ya, dugang information. Sa sining consolidated report, final report live dira sa Barangay 26. Sa paglutang kay number 1 Kagawad Romeo Canlas Jr. May mga nagpareser diri sa aton nga si Perlin, ini subject for confirmation ha. May mga nagpareser diri sa aton nga ining si Perlin nga ginapakita sa armado nga mga kalalakihan, asawa ni kuno ni Kagawad Romeo Canlas Jr. I don't know kung tuod ni no, pero gina-verify tadi gina double check tani no. Balikan ta sa Aksyon Depensor sa patrol. Aksyon, please come back. Aksyon na Erica. Hepe na mismo sa police station number 4, si Sir Homokan, for ay laman nga dugang pagiging information sa sining shooting incident nga nagluntad riya sa area sa Barangay 26. Sir Homokan, ano ang pinaka-latest na to nga update with regards to sining shooting incident? Actually, ang galing sa Tagapalamapit. Actually, undergoing investigation tayo. So, ang rin na lang sa crime scene is wait na lang natin yung so cooperative natin to process the crime scene. Then afterwards, our investigation conduct those kung may tayo nakikita ng mga witnesses sa incident. So yun i-follow up natin para mag-establish natin kung ano ang sino mga possible suspects at saka yun ang mga tips nila. Pero ang recovered kina sir sa crime scene, identified na po ano nga sahit to sa armas ang gingamit nila. Actually, based din sa first responder natin, actually hindi pa natin din makapasok doon sa loob because naging problem natin ng area. Yung mga fire cartridges na doon, fired shell natin, rather, identified sa 9mm at saka pinagdaliban. So, yun ang initially, mama, hindi pa man natin confirm kung yun ang talaga kay based doon sa statement ng sa first responder natin. So, the conclusion will be on the part ng support. Mga pila kabilog, sir, nakita ang taganing recover. Sa ngayon, hindi natin ma-establish kung pila gito. Kay harapan na sa pinadulong ng area. So, after nasisiguro ma-process ng mga operatives natin, kasi tayo makakumpilong pila gito kabilog bala makita mga sa NPCL natin sa civilian or fired cartridge cases natin sa legal terms. As for the motive, pag mga suspect ang panagkakaroon ang for adugang pagigya na investigation ng police. Yes, ma'am. Yun ang next steps natin. At saka undergoing natin na ginagawa ng investigation. Yes, Action Eric. May iklaro nung kung kay Major Homokan, pwede? Naka-loudspeaker. Major Homokan, sir, again si Action Eric Magbanawano. No, Major, i-check ko lang, kay abot kung tuod, di ko nakabato ko mo info. Ini si Ferling, ginapangita ni siyang mga armado. I think, idolo ko na-confirm yun na niya, asawa niya siya napatay? Sa ngayon, sir, no, hindi pa natin ngayon na masagot. Kasi ngayon ang investigator natin is the one conducting investigation inside. So hindi ko pa siya ma-istorbo sa ngayon. Okay. Yeah, initially, sir, maybe yun ang una na hinahanap si Certain Perlin. Afterwards na identify na ang victim, yung nangyari. And we heard ang pagtiro sa kay Kagawad Canlas, dugin paluhod pa na siya na kuno, sir?
Sir, hindi ko masagot yan, sir. Okay. Unless dun sa investigator natin, baka meron na siyang initial investigation dun sa loob. Okay. So taga-anta chin po kag ligwa kag tayo mga investigator Major Humukan, sir. Yes, sir. Update na lang kami, bigay na lang kami, sir, ng update afterwards, sir. Yes, thank you very much, Major. You're welcome, sir. Good evening. Okay, action on. Yes, action na Eric. So, amo to no ang Sige. si masiling naton initial pamalaning nga mga information to ask for the confirmation di confirm ni Sir Humukan niya ti dead on arrival ang ining si Kagawad involved sa sining Kagawad Romeo Canlas Jr. Yes, Kagawad Romeo Canlas Jr. nga si Kagawad sa Barangay Dos Action Eric. Yes. So for dugang pagkikuli nga details, so possible Buwas aga, follow up. Oo, possible buwas sa aga. Basta may mga progress. For the progress report action na Eric. Kay hindi man ni madali-dali kay gabi pangadaan action Eric. Okay. Kag sa subong ginahulag pagdya mismo ang mga personnel man sang scene of the crime operative sa Pagsoko kay wala pa gid sa siningon action Eric. Kag di pabilin pang hindi pa pwede masudlan or makasulod abi any person sa crime scene. So, amo na di ang pinaka-update man sa follow-up naton sining shooting incident na naglunsad diri sa area sang Barangay 26. Rekta sa patrol, una sa balito na sa action and defense force. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat ang sa Boston Report live dira sa may purok Masanag Unog Barangay 26. Kung sa di natabo dira ang shooting incident nga nagresulta sa kamatayon ni number 1 Kagawad sa Barangay 2 Romeo Canlas Jr. More development will follow sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. So regid kay Aksyon para si Barbie Lemon kay Aksyon Roger Guti va. Ito nagtutok kita diri sa dako nga balita sining panibago nga sulolbaro naman sang pulis for this year 2020 ang paglutang pagpatay kay number 1 Barangay Kagawad sa Barangay 2 Romeo Canlas Jr. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sinimanon, inyo palatuntunan, magatakop temporaryo, balik ini Lunes, same time, same station. Ato sa rin ang mga patrol na unit reporters in action, na nagpalagar gabi kay Action ang Defensor, para si Balvin Amor, Roger Guti, Action Papang Nixon Tahom, Action Papang Alvin Graba, ato sininga, piloto na budon naman si GM. Yung Central Lover Boy, Action Marlon Inubaya, Technical Partner Studio, Broadcast Engineer Oliver Pason, Security Guard Tunog Barwa, back-to-back Security Guard Campaner with JM Baikin, ang ato sa IT expert. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Sinan Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back Security Guard Rene Cordova. Ang ato nga mga greatest, ato sining Facebook Live, ato sining live streaming. Next week, bawi ko sa inyo. Sa kasama station manager, action natin Maala Magbanwa, production chief, news director Rex Peregrino Cantong. Ang yung alagad ang kurman action at patro program. Lunes, top Sabado. Ako naman sa action Eric Magbanwa na kasaling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilang ko sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.